Cáhfuil do bhéal. The room. Cén bia a dhéanann bacha. Kim. Oh, hata. Anamní anmhí atá bons airg. Bo. Anamní tír san Eorop. Brazil. Cén áit a bheicá bád. Singari. Cén bhliain atá ann. 1985. Cén dá atá ar ráiste. Darag. Cén cru atá ar teilifís. Kirkla. Anamní rud a bhíon agat sa chistin. Teilifís. Cén dá atá ar an spéir. Glas. Cén áit in a bheicá elephant. Snarga. Anamní rud a bhíon a do bhála scoile. Rivera. Cáhfuil nua éireach. Naden. Cén tanam atá ort. Níomh. Agus tá Thomas Múinteoir baba tá ag fanna inis de scór ó Cuir chunasá tú ag mhúinis. Siawad ní sacra a buin sis was it an dar cean. Sinna ní ramin an é chluisteach stúirt smell am héin ó ach bhí sam go was a sé brúé. An brú. Bhí mé an brú a bhuthú freisin. Ach, Múinteoir baba Scoil Náisiúnta Dhéagláin Naofa. Cén scór a fuair tú meas tú? Beidir degin. Well, is féidir le dhéabhnú go bhfuir tú trí faointe Ní te sin rabbanna? Níl sin rógan in éon chur! Cógóir agus le tá tú maiid chun thu a chléanú isteach an seo, maiid chun Múinteoir póraigh a bogad síos agus thu a chur isteach an sin. An mé na daltaí iad a rang sósta lei sin. Bé siad sílam well. Níor bhuaigh mé ach béidir go bhfuithe siad pás obair balla má scaoilann siad lom. Well, tá áthas arm sin a cloisteáil ach scór ionach trí faointe dhé agus Múinteoir baba bhí an crack on it agus tá muid anna bhuaigh go raibh tú linn aniu ar GASTA agus tásúla gom nach mé aon obairháile ag na dátaí rang cúig agus rang sé amórach. Ó, cínta nach mé. Múinteoir baba gur bhíle mágad! Slán!